Ытык Күөллээҕи Кэнчээри оҕо саада театр уһуйаан диэн инновационнай бырайыагы 2016 сылтан үлэлэтэр. Таатта народнай театрын, Кустук оҕо образцовай драматическай театрын кытта ыкса үлэлэһэр. Оҕо билиитэ-көрүүтэ хаҥыырыгар, саҥарар дьоҕура сайдарыгар театр улахан олугу уурар. Кэнчээрилэр бу күннэргэ Тимофей Сметанин хоһооннорунан туруорбут дьүһүйүүлэрин улахан сыанаҕа оонньоотулар. Оҕолор сыанаҕа таххан оонньуулларыгар биһиги Кэнчээри дьыссаат улукуурабыт. Кинилэр бу дьүһүйүүгэ наһаа активнайдык уонна ис сүрэхтэртэн бэлэмнэнэн күүскэ туох баар сыалларын-соруктарын туруораннар оонньоотулар. Сүрдээҕин табыллынна. Манна күүс-көмө буоллулар биһиэхэҕэ дьыссаат испэсэлиистэрэ уонна төрөппүттэрбит. Театр сыанатыгар бастакыларын тахсыбыт эдэр артыыстар төһө да долгуйдаллар, хоһооннорун иҥнибэккэ доргуччу аахтылар. Өссө бу күһүҥҥүттэн саҕалаан ырыаларын үөрэппиттэр, үҥкүүлэрин хас биир хамсаныытын чочуйбуттар. Дьүһүйүүнү Кустук оҕо драматическай образцовай театрын режиссера Татьяна Захарова туруорда. Үҥкүүлэрэ оҕолор ыарахан бай үҥкүүнү үчүгэй байтык толордулар. Туохтарын хоһооннорун иһин барытын үчүгэйдик үөрэппиттэр, чаҕылхай байтык бары эттилэр. Биһи оҕолорбут бу ыарахан баҕайы сэрии тематын кыра оҕо диэтэххэ үчүгэй байтык оонньоотулар диэхпитин баҕарабыт. Долгуйдубут, олус үөрдүбүт. Иитээччилэрбитигэр улахан махталбытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Кыайыы көтөллөөх саллааттар ахтылҕаннаах төрөөбүт дойдуларыгар эргиллэн кэллилэр уонна суох буоллун сэрии, суох буоллун өлүү диэн күүстээх тылларынан дьүһүйүүлэрин түмүктээтилэр. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.